biasa, iya. Begitu masuk di sini. Terlambat, boy. Boleh ngantar di, beda di Bang Haji. Anak-anak kita iya.